Tuab pum muaj ib hab yom. Qaib qus lawm. Lawm. Loj tiag tiag li lawm. Nyuam qhuav mus tua kiag los lawm. Tej qhov no tshab qhov no. Tshab saum ncauj qaum no lawm. Loj tiag tiag tus no na. Tag kis mas pib qua na. Tag kis mas pib qua. Cais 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 cais. Vas, tuaj nyob tom na puas nkaus dub cab no nkag pem tuaj. Tes hlo. Ncaj mas tsaus li. Ya mas.